six schedule ke la ke itu mapan tribes atau mapan ka protect aron lo la pen hala autonomous state abang ta la ta six schedule along paragraph 20 pensi autonomous state ta pang niji pu si pu la po wasi six schedule ke pu si ta nang vek po autonomous state le ke nangi pulo tante la pen separate state le long to lock seta separate state along ke hala dak ke tribal atau ampan tribes atau ampan protection po alam hadak pupi hala ke general state hala ke ange hala separate state long to lock late lat aku tribe atau ampan protection ampan ta aku Allah ta selam tu nang lepo hala selam tu lepo bang presiden sohi ne sohi he ne poitik la helo non hu ke presiden la pen governor tum ta sohi he dat ti nang e ke mahala prime minister atum han sika pheri ti prime minister la home minister man ne tum jongsi itum akhei munit kali itum mongolian akhei kali irian akhei kopinia akhei pulote la ke itum aphan ke nangge rai aphan ga la tungge aning ti ke aning thang helu la pu potsi an ke hala sik schedule bangke itum hanange rai ji po parwange ke do tang lo ke la ke la posila kacu war thura kapre kacu selam tu ji po bangela ke non akut a situation ke lang dam lo te la ke itum kamatha thek the chaplang det po la ke kilu chaplang det po la ke la ke nilitum APHLC tum ke ka success lo usi ne tum chi chini lo la ke rata tum na chini lo APHLC tum a success lo athema council tum ke aprang ke MLA council tum chot kali MLA tum manta la BJP congressman ke hai MLA tum ke ilitum phan six schedule ke aso ching chi the det nangi lang ching lu le det nangi chu ching tip det nangi je peter kloi nangi pu sige pu ka matedi ange non ke alang litum anta six schedule ke mesen pu nang chini don lo chil ni nangi pu alang litum ta non ke bor ile la si la pu an ke the seminar ki bi ke nilitum la council phanda choro thulo alang litum na nang ke thek dun po la ke kachini ke akam le non mat claim un ede seta kachini abang ke la ke cheplang det po ke di la bang e mesen alam lo muthe ning oil alam lo hala ke hang ve ka tu ambang ke council atum CEM tum anke ave tu de MLA tum ta ave MP ta ave nang dodun tu te de hala tum bange aku chini ing tum te de cheplang tu de le